Ja siit tegelikult on väga hea edasi minna Kariniga. Kui me oleme praegu rääkinud väga palju sellest, kuidas linnad on inimestele, siis tegelikult võiks siia inimeste linna ära mahtuda ka natuke loodust. Ja siit ilmselt tekib väga hea link eelmise ettekande murupildiga, kui Sigrid rääkis sellest, kuidas paljudele inimestele meeldib pügatud muru ja see just kui väljendab nende iseloomu ja seda, kes nad on, siis Karin ilmselt räägib selle pügatud muru teisest poolest. Palun, Karin. Nii, kas sa tahad seda pulti? Kus see pulti on? Ei. Kui ma hakkan üle minema näit. Siin on mu mikrofon. Tere. Ja et see, millest ma täna räägin, seda me tegelikult teeme koos Merle ja Anna-Liisega. Meil on selline kureeritud elurikkus naiskond, ehk siis nagu ja kurjalilled, nagu me ennast ise kutsume. Ja see, ütleme, projekt, mida me räägime, mis on siis aastate pikkuse töö peale nüüd kokku tulnud, on me teeme seda Tartu Euroopa kultuuripealinna nii-öelda egiidi all on see meie projekt, aga see on jah, see, ütleme siis, me oleme rääkinud sellest teemast ju aastaid, aga me oleme nüüd jõudnud selleni välja, et me saame seda päriselt teha ka. Esimene pilt, kogu selle, kui me sellest elurikkuse temaatikast kuskil räägime või selle nagu esile tõstame, siis kohe tekib nii-öelda vastasleeris see õlgmehike, mida hakatakse siis olega maha tampima. Ehk et kui meie ütleme elurikkus, siis sellest loetakse välja stiihiline kasvama jätmine, kaos, kontrollimatu võsastamine. Et see elurikkuse paraku selleks sünonüümiks on kuidagi kujunenud see, et kui sa muru ei niida, siis järelikult sa ei tea mitte midagi ja seda korda enam ei ole. See on see, millest ka Sigrid rääkis, et meie läbi selle korra tahetakse ise ennast just kui identifitseerida, et linnas peab valitsema kord. Ja teiseks see õlgmehike või naine siin siis ka sümboliseerib seda, et missugune linn olemuselt on. Et linn on hästi mitmekesine, seal on tohutult palju need kasutajagruppe, kes tahavad ise ennast seal eksponeerida, saada seda, mida nad tahavad, mida nad soovivad, mis on nende vajadused. Et see pilt on tehtud Berliini kesklinnas, kus kellegil oli siis vajadus püstitada selline õlgnaine. Et õlgmees oli ka ja kõik need vajadused peavad sellesse ühte linna ära mahtuma. Elurikkusest rääkides siis alati suurim müüt on see, et elurikkus, seda on meil maal küll, linnastada selles mõttes vaja ei ole, et noh, kui me läheme linnast välja, siis seal on seda piisavalt meie kõigi jaoks. Aga tegelikult see ammu enam nii ei ole, et kui me vaatame linnad ümber ringi, siis seal enamasti on monokultuursed põllud, kus seda elurikkust on isegi võibolla veel vähem kui mendele meie muruplatsidel. Ja see pilt on Tartu lähedalt põllult, mis on tohutult suur, ma neid hektareid isegi peast ei mäleta, aga siin on need koridorid, kus siis elusloodus või putukid linnud loomad liikuda saaksid, need praktiliselt puuduvad. Ja täpselt sama suur tükk Tartu linna näeb välja selline. Ehk et linn oma olemuselt on hoopis palju elurikkam, kui me näeme, millised võimalused on siin võrreldes selle suure põlluga, mida me oleme harjunud pidama oluliselt elurikkamaks kui sellist linnakeskkonda. Et nagu Tõnis ütles siin ennem, et linn on kogum erinevaid inimesi või et kui me saame selle linn on edukas sellisel juhul, kui inimesed ongi võimalikult erinevaid ja see haarab siis endasse ka selle, et meil oleks ka erinevaid liike, et meil kõigil oleks koos midagi elada ja me rikastame üksteist vastastikku. Ja see linna oma olemuselt ongi nii paljude erinevate võimalustega, seal hulgas ka teiste liikide jaoks, et meil tegelikult linnas selle elurikkuse hoidmiseks ja tõstmiseks tihti peale ei olegi vaja mitte eriti midagi väga palju teha, vaid pigem nagu tegemata jätta ja anda ainult see võimalus. Nüüd see kõige esimene see elurikkuse katsetus, mis oli siis Ermi esine,
mis tekitab siiamaani tartlastes ja võib-olla ka teistes paksu pahameelt, et kuidas siis ikka niimoodi, et seal ERMi ees on nüüd selline asi, mida siis keegi ei hoolda. Et see pilt on tehtud vist esimesel aastal pärast valmimist, et siis see nägi natukene metsikum välja, praegu see kooslus on rohkem juba välja kujunenud. See mingis mõttes see viha ja see vastumeelsus ja see rahulolematus selle ERMi ees tohutult elurika keskkonnaga, mis seal on ja see, mida bioloogid ja botaanikud ja sellised rohepesu saanud inimesed, nagu meie käivad seal imetlemas, et seda on võimalik hästi mitmete seletada, et on need, mida uuritakse ülikoolides taime pimedus, mis laseb meil näha ainult meile kasulike taime üle, lihtsalt rohelise massine. Kalevi Kull on nimetanud seda isegi biorassismiks, et me kaldume nendes inimkeskkondades ootama mingisugust ülimalt kontrollitust ja seda igalt poolt otsima. Ja selle ERMi suhtes see kriitika on olnud veel see, et miks sellises väärikas kohas ja miks sellises esindlikuses kohas peab olema selline asi, et miks see võiks olla kuskil nagu kaugemal ära peidetud. Aga kogu selle protsessi juures olemegi, me peaksime tegelikult selle väärikuse ja esinduslikus ümber defineerima. Vastupidi, see hästi rikkas elulikas keskkond võikski olla see väärikus või mille kaudu me tahame oma kõige esinduslikumad hooneid või oma esinduslikas keskkondi esile tõsta. Ja nüüd, kui me jõuame selle kureeritud elulikuse juurde, mis on siis see Euroopa kultuuripealine projekt, seal me nimelt valisime oma nendeks projektaladeks 3 kesklinna parki, mis oleksid kõigile nähtavad kogu aeg nii-öelda selle turm tule all ja et inimesed saaksid pidevalt sellest protsessist osa. Ja see kureeritud elurikus kureerima tähendabki seal seda, et me ei lase midagi lokkama, vaid me väga hoolega ja täpselt jälgime, mida kus kasvatatakse ja sekkume vajalikul määral võimalikult vähe, aga nii palju kui vajalik. Ja selle kogu selle protsessi hästi oluline osa või selle ka kontseptsiooni oluline osa on inimene, et nendes parkides praegu ei ole mitte ainult loomadel, lindudel, puutukatel kohta või taimedel, vaid ei ole ka inimestel tegelikult seal midagi teha. Et me töötame kogu selle protsessi vältel koos Tartu Ülikooli ja Eesti Maaülikooli teadlastega. Tartu Ülikooli omad siis loevad projekti alguses keskele lõpus ära putukad, taimed, linnud, loomad nii palju, kui need seal pargis on. Ja siis me hindame lõpus jälle ja siis me hindame, kas see elurikkus on tõusnud. Ja maaülikooli teadlased siis samamoodi loevad inimesi, et mida nad praegusel pargis teevad, kaua nad seal viibivad, milline on nende sooline või, noh, või ealine tasakaal. Või. Ja siis me jällegi vaatame, et kas see meie projekti lõpus siis, kas midagi on muutunud paremuse poole. Et praegu on esialgsed andmed, mille põhjal siis näiteks parkides väga vähe liikus teismelisi ja ratastooliga inimesi. Et see teismeliste kesklinnast välja surumine on sama, mis me siin ennem kuulsime, et neil öeldakse, et minge rulaparki, aga nad ei oska kõik rulaga sõita, et see on selline nende suhtes nagu üsna ebaaus käitumine, et nad tegelikult on veel mõnes mõttes natuke lapsed, nad tahaksid ka kiikuda, aga kõik mänguväljakud, mis kesklinnas on väga väikestele lastele ja siis need isad, kellel endal ka ei ole väga palju veel puudu sellest, et nad ise olid samasugused teismelised, ajavad neid siis sealt minema ja neil tegelikult ei olegi mitte kuskil olles, pargis neil ka midagi teha ei ole. Ja uuringud on näidanud, et kui pargid on ka nagu bioloogiliselt mitmekesisemad, seal on erinevaid rindeid, on taimi, mida vaadata, siis on ka inimesed viibivad seal kauem ja on ka sotsiaalsed kontaktid kergemat tekima. Ja noh, see, et jää hakkab sulama, näitab ka seda, et me autovabaduse puiestee raames tegime elurikkuse tuure. Noh, mis siis tähendab seda, et me lihtsalt viisime inimesed nende niitmata heinavahele kõndima. Osavõtt oli päris rohke ja see inimesed tundsid huvi ja küsisid päris palju ja see kuidagi see temaatika on praegu hästi päevakorras. Ja me selle projekti käigus siis katsetame 3 moodust, kuidas linnas elurikkust tõsta. Et esimene oli see, kus me jätsime mingid platsid lihtsalt niitmata ja panime neil sildid juurde nende taimede nimedega näiteks, et ka seda taime pimedust siis natukene valgustada. Ja need kohad, kust me jätsime niitmata, et nad ootamatult läksid nagu väga kõvasti õitsema. Tavaliselt sellised väga hoolega pöötud murudes ei tule eriti midagi esimestel aastatel, tulevad ainult kõrrelised, lähevad õitsema, aga sealt tuli väga palju näiteks raudrohtu ja igasugust ka ootamatud üllatajaid. Ja kui meile tundus, et noh, selle niitmata jätmise puhul aretan see puugi hirm, siis tegelikult nende
päris palju sellest heinast lihtsalt aeleti ära, sest inimestel tegelikult meeldibki sellest pika heina sees pikutada. Ja teine moodus on nüüd siis aasamatt, ehk siis ette kasvatatud heinamaa, mida me hakatuseks siirdasime autovabaduse puieste kastidesse. Ta õitses tolle hetkel päris kenasti ja meeldis kõigile. Kui see autovabaduse puieste sai ümber, siis me siirdasime ta sinna samma kesklinna parki. Et selle aasam, üks selle, miks inimesed, nagu, miks selle elulikkaid kooslusi või poollootustega koosluse linnas, linnavalitsused ei ole väga varmad rajama, on see, et see võtab oluliselt rohkem aega kui selline, ütleme siis, kultuurtaimedest rajatud kooslus. Poollootuselt kooslus tahab valmimiseks, ta saab ikkagi nii-öelda suures mõttes väga esinduslikuks kolmandal aastal ja inimesed ei malda üldse oodata. Ja selles mõttes aasamatt ongi, ta on ette kasvatatud, kooslus on enam vähem välja kujunenud, ta õitseb kohe, et efekt on kiire tulema ja pahandust on vähem. Ja kolmas moodus on siis, tegime kesklinna linnaniidu. Koorisime olemasoleva murukamara ära ja külvasime siis täitsa uued seemned ja enne seda veel palju tehti üleskutse linnastele, et kellel on siis tooge oma koduaiast erinevaid lillesibuloid ja istutasime nendega koos need maha. Nüüd selle niidu kooslus, või me kasutame üldse oma töödes ainult Eestist korjatud seemneid või Eestist kasvatatud looduslike liikide seemneid. Me teeme nüüd koostööd bioloogidega, kes need siis korjavad ja ise kasvatavad. Et kogu selle projekti kõige, ütleme siis, mahukam osa ongi olnud see kõige kommunikeerimine, pidev inimestega suhtlemine, pressiteadete valmistamine, kõigest sellest rääkimine, et hämmastavalt, või noh, äämastavalt, see on tegelikult tore, see läheb inimestele kõik väga korda, kõigil on oma arvamus, aga tundub, et mida rohkem sellest rääkida või mida, ütleme, lihtsamaks asi kõik teha, seda vähemaks jääb seda vastuolu ja see ka, et kui me tõestame ära, et me saame, et see linn saab olla ilus ka ilma selleta, et me väga seda pügaksime. Et siin on üks näide lihtsalt, milline näeb välja see aas, järgmisel aastal pärast külvamist. Et meie selles seemnesekus oli ka neid liike, rukkilil ja kollast karikakard, et ja siis ta hakkab sealt tasapisi edasi kujunema. Küll aga kogu selle ettevalmistuse kõige keskel, noh ikka mingid aspektid jäävad arvestamata ja sekkus elulikus, keda me ei teadnud üldse arvestada, et tuvid pärast külvi lendasid kohe peale ja toimetasid seal päris kõvasti ikkagi mitu päeva. Et milline see aas meil kevadel välja saab nägema, me ei tea. Meil on igaks juhuks tagavara plaan, et teha peale külvi. Aga põhimõtteliselt see tähelepanu või see, kuidas inimesed selle kõigega kaasa tulid ja me kutsusime ka inimesi appi meile tööle, tulid isegi gümnaasiumi noored, kes nad küll peatusid selleks, et nad ei olnud varem seda muru rulli läinud, tahtsid sellega pilti teha, aga nad pärast ka siis rullisid kõvasti ja aitasid meid. Et selles mõttes inimene tahab ikkagi olla sellises keskkonnas, ta tahab linnas näha ka midagi muud, kuigi see tundub nagu, et see vastuolu on väga üldine, siis eks see ikkagi ongi nii, et need, kes on vastu, nende häält on rohkem kuulda kui need, kes on poolt, need lihtsalt ei ütle midagi enamasti. Ja me oleme Instagramis ka. Seal on ilusaid pilte. Aitäh! Ja aitäh, Karin! Enne kui mina hakkan küsima küsimusi, millele vastuseid ma ilmselt tean, kas on saalis küsimusi? Ja palun, kohe mitu, väga hea. Võib-olla ma pean jätan, saan ka oma küsimused ära jätta. Ma panen seemne pildi. Aitäh. Et puukidest oli põgusalt juttu, aga siiski, et puukid armastavad sellist kõrgemat taimestikku ja teised sõbrad, kes armastavad, on lusitaania teeteod. Et kas nende suhtes on teil ka mõningeid ettepanekuid? Puukidega oli selline lugu, et eelmine aasta tegid ühed teadlased Ermi ees selle katse, kus nad käisid mingite linadega ja lootsid ka saada väga palju puuke, aga tegelikult ei saanud mitte ühtegi. Et see selgitus on see, et puugid väidetavalt ikkagi on rohkem loomade peal väljas. Et see inimene on neile rohkem see kõrval saadus. Et linnas neid muidugi saab, aga see ei ole päris nii, et ma jätan nüüd muru
pügamata, seal ta kohe ongi. Et ma just kuulsin iljuti lugu, kus inimene väga hoolega pügas oma muru, sellepärast, et ta kartis, et muidu metsast tulevad puugid ja ta sai selle puugi ikkagi täpselt sealt oma selle kodumuru seest, et sellel see ei ole päris nii üks-ühen, et kui on kõrge ein, siis on puuk. Lusitaaniat teedikud osas ma ei oska, ma ei usu, et ma ei tea, me ei näinud selle eina sees küll ühtegi ja ma oma ja see olen neid ka otsinud, et ma üldiselt jah, kui mina neid näeksin, ma pigem mina neid nagu ei jävitaks, sellepärast, et mul, noh, ma ei tea, mul on neist ka nagu veits ole, aga nad pole ise ennast nagu siia sokutanud või see kuidagi on, noh, ma ei ole, jah, selle teokoha pealt ma ei ole elurikkus seegi selles mõttes. Et pigem tuleb leida neile keegi selline vastane, ma saan aru, et siilid neid ei taha, ja aga kindlasti on keegi, kes neid sööb. Näiteks kajakad söövad kõike. Et võibolla on kuidagi mõistlik lasta kokku need, kellel on oma vahel mingisugune suhe, et mitte ise nii väga nüüd hakata neid purki korjama ja siis kohutavalt tapma. Nagu. Ja ma naabrite käest kuulsin, et nad olid ka selle suure jutu peale leidnud omast arust Lusitaania teedeo neid beebisid ja siis olid need purki pannud. Pärast selgis muidugi, et need polnud sugugi Lusitaania teedeod, vaid olid need teised. Et, ja päris hea mitu sada sai nii tukka selle läbi. Kui nüüd, ütleme, et Tartus tundub, et see projekt on teile hästi käima läinud, et kui see niidutaimede projekt võetakse omaks, et sellega on jõutud juba piisavalt kaugel, et kas teil on peas juba nagu see järgmine tase, millega inimesi närvi ajada ka, et kas on elurikkuse next level juba välja mõeldud, mida saaks arendada? Jah, selles mõttes, et me ikkagi kavatseme nagu, noh, takked ja nõgesed on järgmine level, aga tegelikult meie loodame, et see järgmine level on see, et kui me praegu selle linnahaljastusele lähenemine on väga tehnokraatlik tegelikult. Üldiselt avalike alaseid vaadatakse läbi selle, mida on kerge hooldada, mida on kerge lõigata ja mis võibolla näiteks õitsevad ahnelt ja kaua ja on sellised vandaalikindlad, sellised liigid. Kogu selle projekti kõige keerulisem osa ongi olnud see, et need linnahooldajad, kellega sõlmitakse leping 3 aastaks, nad võibolla hea meelega osaleksid selles küll, aga neil ei ole vastavad tehnikat, mis siis lõikaks seda heina nii-öelda ja viiks selle heina pärast minema. Et nad on ainult kohastunud niitma, nad on kõik selle pealt selle järgi nagu välja arvestanud. Et võt sellest, see võiks olla see next level, et see linnahaljastust hakatakse kavandama pigem selle järgi, et mida ta inimesele pakub, mida ta teistele liikidele pakub, mitte selle järgi, kuidas teda on kergem nagu hooldada. Ma jätkan Viljandi küsimuste blokki. Et mis on teie arvamus sellisest elurikkuse projektist nagu Viljandi linnalambad? Ma ei tea täpselt, aga üldiselt... Viljandi lossi mägede veergudel on nüüd vist juba kas 3 suve vähemalt olnud lambad. Kelle ala on seal mingil määral või ongi piiratud ja siis nad toimetavad seal. Kevadel nad tulevad ja sügisel nad lähevad ja siis nad toimetavad seal suvi otsa. Mm-hmm. Ma arvan sellest väga hästi. Selles mõttes, et need puisniidud ja niidukooslused ongi ju saanud alguse sellest, et seal karjatati loomi või kui mingitel juhtudel tehti heina sealt, et see, sellest need niidud niimoodi kujunend ongi, et see, kui meil oleks võimalik jälle ka loomi kasutada, oleks väga hea. Nüüd linnas on lihtsalt see küsimus, et inimesed paraku ei ole üldse loomadega harjunud enam, et ka nende Pärnu linnalehmadega oli alguses ju häda, et neil küll neil anti kommi, küll neil lasti väravast välja, et lihtsalt see inimesed peavad õppima uuesti loomadega suhtlema. Et Tartus nüüd minu teada kirjutati ka just leping alla, et järgmisest suvest tulevad Anne kanalist edasi sinna luha peale tulevad ka lehmad. Et eks siis paistab, võibolla alguses peab mingi karjak olema või ma ei tea, kuidas, aga jah, see inimfaktor on ainuke see, mis muudab kõhklevaks, aga muidu on see väga tore. Kas on saalist küsimusi? Kui ei ole, siis onlainis on. Selline küsimus, väga otsekohene küsimus.
Kui leida paigad Viljandis, kus liigirikkuse linnaruumi toomise pilootprojekti katsetada, kas tuleksite siia samuti appi asjale algust panema? Muidugi. Väga hea, aitäh. Ma võib-olla korraks röövin sul selle lava ja vastan sellele puugi küsimusele ikkagi ka. Et paar nädalat tagasi oli tegelikult Postimehe nädalalõpu lisas intervjuu Tuul Sepaga, loodusteadlase ja bioloog Tuul Sepaga, kes vastas ka natukene nagu sellele küsimusele ja tema vastus kõlas umbes niimoodi, et tegelikult linnades on inimesele palju suuremaks ohuks õhusaaste ja uuringud on ka näidanud, et õhusaaste tõttu, enamasti just mootorsõidukitest tuleneva õhusaaste tõttu, väheneb inimese eluiga üsna mitme aasta võrra. Ja et enamasti tapabki linnas inimesi pigem õhusaaste kui puugid. Ja peaksime perspektiivi asjad panema. Jah, ja selles mõttes ka see pikem plaan võib-olla olekski selline, et need poolloodusikud kooslused ja see inimese kokkupuude loodusega oleks selline normaalne osa tema igapäevast. Aga looduse normaalne osa ongi see, et me mingid asju seal peame vältima, mingi asja eest ennast hoidma, et me ei jäta ju keegi sellepärast metsa minemata, et sealt võib äkki puugi saada või heinamalet. Et me peaksime, et kui me tahaksime olla loodusega lähedasemad ilmalt, me peaksime kohutavalt kuskil kaugele sõitma, kõigil ei ole maakodusid ka, et siis see linn võiks pakkuda mingis osas seda sama ja koos hüvedega tulevad ka sellised asjad, mille suhtes peab nagu ettevaatlik olema. Et jah, kui me ütleme, paneme kaalukausile selle, et äkki ma saan puugi või aga et ma veedan looduses kodu lähedal toredalt aega, et siis see hirm justkui võiks selle võrra nagu maha minna. Et meil samamoodi selle projekti käigus on esitatud küsimus, et aga ma olen allergik, kas ma nüüd ei saa enam kesklinna minna, et seal kõik kogu aeg õitseb, et meil selles mõttes sellele veel ei ole head vastust, et aga seda on lihtne saada selles mõttes, et seda linna õhku ju monitooritakse kogu aeg just selle õietolmu osas, et kevadel me kindlasti mõõdame selle ära ja vaatame, et kas need meie platsid siis nagu toodavad seda rohkem juurde või tooda, tõenäoliselt ei tooda, sest et ega need ka praegu on linnas neid nii-öelda neljanda klassi hooldusalasid, mida väga tihti ei niideta, et kokkuvõttes summa summarum ei peaks õietolmu sisaldus nüüd palju suurem olema. Mitte, et keegi küsinud oleks õietolmu kohta. Ise küsin, ise vastan. Aga aitäh, Karin. Teeme aplausi.